En Japón se volvió tendencia a vestir a perros pequeños como el Shiba Inu y el Spitz japonés con kimonos diseñados especialmente para ellos, convirtiéndolos en protagonistas de festivales y sesiones fotográficas que mezclan tradición con cultura pop. Dueños orgullosos los presumen como símbolo de estatus y apego cultural, aunque críticos señalan que tanto atuendo puede generar molestias si no se supervisa. Aún así, nada detiene la fiebre por ver mascotas convertidas en mini embajadores de la estética japonesa.